Mme ya ratehang re amohelang hape kajeno, mme ya tshepahalang ba ena kgaso ya solution programs re amohela ha le dijele matla Yesu Kriste mo di tsona tlang ofnyana. Mme mo ya ratehang je bontshe fela kajeno ha ke mo pela ka mona ya ntate ke yena pela ka mona e kopa di bedise ka le jone Ntate Takalimane Marumo ba bangata ba rata ha ke yena la sekgalo ke Andrew ka bo Andrew se ntate Andrew okay that yare ya tswa motho mo ka re ka mano ntate that ofana ntate Maloka o ratang pa ka bijela sekgwaleng ha ke bijela sekgwalo go se fetsang pele mme ha hle ke a kopa hle ba bua ka tanya re hopotsana fela hore re hasa ka YouTube le Facebook mme mo le teng ha mo ya ratehang tseba he hore o tangola ditaba tsa hao tsa mohlomong ka wa potso ka portatsetso ka potso di kopa tsa thapelo he o ka di ngola mono re di arabela go e tlang mme ka o shebela fela ha di kopa hore le Marumo a dumedisa ba bui re ntano ho etsa thapelo e bulang. Ke a le dumedisa babuhi, ke le dumedisa ka lebitso le pholosang la Moluki e leng Jesu Kriste. Amen. Amen. A bua ka tanya kopa hle ke le thapelo e bulang mme he Ntate Marumo a tla tswela pele a tsamaya pele go tsamana qetelong ya kgaso ya kajeno mme he ga tsa mo ya tanya ha le mane sabata bohle re ketlile maoto Yesu Kriste hore a re fe melatse molemo e kgothatsang hore bekeng tjhe ha e qala re khele mata mme ya tshepa Marumo Ntate Modimo ka mo tsona ehlile o bile mantswe a matla go yena hore a tlo go matlafatsa hore re itlhophe go bila Yesu Kriste mme ka o shwela mo ya ratha je kopa ke o meme thapelong mme ke kopa ha go bala mahlo thapelong Ntate Modimo matla o hlekgale bwa ta bona hang hape ka jeno ka kgaso ka jeno Ntate Modimo ta bona go kopantse ka thata Ntate Modimo ona mme bohle na tare ke le go mo ke ta bona o tswa go tswana tsa bona Ntate Modimo ona mme go ba bohle o tlo go thusa hore o tlo fihla go tswana Ntate Modimo ba ta bona ha ona e mong ka pomanga ka ha ta bona ha se o tla wena o le ntate wa bona Ntate Modimo wena ga nga tsohle re tla thusa mo setso le tsa bona e tla wa do o mo Modimo e le ona ga tena Ntate Modimo re rona ga ya mohlanka ga jeno Ntate Marumo a o tla tswela pele ka re ke le ga ntse Ntate Modimo se ka re ke le ntle o ka be mantswe a bophelo ga ta bona mme yana Ntate re ke go bele o phama Ntate Modimo mme a se kopa di kgaso ga jeno ta bona o thusa o ile tsitsa Ntate re ke leng manga re ke a tla laole ya ta bona hore a tle re fihle ke tlo mata ka mogone pa Ntate Modimo se ga re kopa ka Kriste ta ga go ga Ntate amen Amen. Ba bua ka tantla le kopa he ha re tswele pele go share le metswalle ya rona re tsa mo le motsana o ya fela Facebook mo no go share le metswalle ha ile gore ga se yena le bona se ba feta mane issue mane wa felinki le bona ba kene ba shebelle e le go bohlehle mona tla go fihlele mme ka o shohle ke kopa gore Ntate Marumo a tswele pele nna ke te khute ha mogaonyana he ha ke se ka ketelong ya kgaso ka jeno mme ka o shohle Ntate Marumo gore na ngwana mabelo wena ha o tswela pele ka kgaso ya ka jeno Ntate Modimo Amen. Ke a leboha moholo wa ka ke a le dumedisa hape ka lebitso le pholosang la Molokileng Jesu re tlo shebana le ditaba tseo sehloho sa teng se reng fela modisa ya tshwereng leswai hangata kgafisa ho etsa le go diphoofolo ha di ntse di tsamaya ebe modisa ke mosebetsi wa hae ho nna ntsa diphoka ka mona le ka mane mme a diphokela botleng mme re tlotla re ithuta ka jeno hore na hantle ha re tsamaya ka modisa ya tshwereng leswai ke hore na re lahlehile kapo re bolokehile na mme o tlo ikgethele qetellong wena mohi ya motle hore na o rata ho tshepa modisa ya disang ka leswai kapo o batla modisa ya bososelang le ya o tlohellang le ha o ya timelong na ditaba tseo re qalang ka tsona re di bokelletse bukeng ya Baheberu kgaolo ke ya 12 ke testamenteng e ntjha re bala bukeng ya Baheberu kgaolo ya 12 re tlo bala ditemana tse mmalwanyana ho yona moo
Bibele ha re be re tshwere kgaolo ya 12 ya buka ba Heberu, re qala ka temana ya 4 re tla fela temaneng ya 11 e le moo re tla qala ditaba tsa rona teng. Re bontshitse ke nnete ha re beya papatso ya thuto ena hore temana ya rona e re tla itshetleha haholo ka yona ke ya Jeremia kgaolo 30 temana ya 11, empa ke batla re bokelle thuto ya rona bukeng ya ba Heberu kgaolo ya 12 temana ya 4 ho ya 11, mme ha re fumane Bibele bala ka mantswe ke yana. E re ha leso ho lwane madi a ba hlaha ntweng eo le lwanang le sebe, mme le lebetse kgothatso ya Modimo ka moo o buang le lona ka teng ka hore le bana ba ona, ha o re mora wa ka se nyatse tayo ya morena, mme o se ke wa tepella ha o kgalemelwa ke yena, hobane morena o e alaye eo a mo ratang, mme a shape mora e mong le e mong eo a mo amohelang. E kare ha le mamella ho lauwa, Modimo o le etsa jwalo ka bara ba ona, hobane ke ofe mora eo ntatae a sa molayeng. Temana ya 8, ha le ke la lauwa e leng ho bohle ba nang le kabelo teng, ke ha lempa le le bana ba bonyatsi e seng bara ba sebele, mme ha isitile bontata rona ka nama ba re laile, mme re ba hloniphile, na haholoholo re ke ra utlwa eo e leng tatameya re tle re phele na? Athe bao ba re laile ka ditshiu di se kae ka moo ba neng ba bona tshwanelo ka teng, empa morena o re laya hore batlela molemo re tle re be le kabelo kgalalelong ya hae. Empa tayo ha e hlahela motho, ha ho bonahale ka moo e ka mo thabisang ka teng, ya Molisa, empa ha morao ba rutwang ka yona e ba kotudisa kgotsong ditholwana tsa ho loka. Morena a hlohonolofatse palo ya lentswe la hae. Jwale mona moo nna le wena re balang teng, re fumana ditaba tse bokelletseng ho tloha ka temana ya 5 ho fihlela temana ya 7 fela. Ho na dintho tseo Bibele e ratang ho di totobatsa. E re mang le mang ya ratang ha Modimo a molaya, ke ka hobane a ikelelletse hore ke ngwana kapa ke mora wa Modimo. Mme morena Modimo kgafetsa ditabeng tsena tseo re di balang o ntse re fela mora wa ka, e leng seo Modimo a ipehang ho sona ho amohela hore motho ke popo ya hae, motho o kalosong ya hae, motho ke ngwana wa hae. Mme re newa hape mono hore mora wa ka se nyatse tayo ya morena. Ihle re tlo dula hodima taba ya lefatshe leo re phelang ka lona kajeno, moo batho, banna le basadi, batjha le bana ba hlwaileng ho lauwa. Jwale mona moo re balang teng bana beso, re tle re iphumanele molemo hore kgalemelo ya Modimo ho mora wa hae ke ketso ya lerato. Ebe ba botsa Bibele hore na ke ofe mora eo ntatae a sa molayeng. Ya ba nna le wena re itlosa tlasa taolo ya sefapano sa Golgotha ha re ke seng ra batla ho lawa ke Modimo. Jwale temaneng ya 8 re fumane hore mofuta o mong wa batho bao Modimo a kekeng a balaya ke bao mahlong a hae e leng bana ba bonyatsi e seng bara ba hae ka sebele. Jwale nna le wena re ipitsang ka Kreste re bana ba Modimo ba sebele, e le hore ha re bana ba bonyatsi, hobane ha re ne re le bana ba bonyatsi ne tayo ya morena ne sa re lokile. Empa Modimo o re ke a le laya, se ke la tepella hle, mamellang tayo ya hae, hobane e molemo. Empa qholotso eo ba Kreste boholo ba tobaneng le yona e fumaneha temaneng ya 11, mme ke tla e bala hape re tle re lothe ha mmoho. Temana ya 11 e re, empa tayo ha e hlahela motho, ha ho bonahale ka moo e ka mo thabisang ka teng, ya Molisa, empa ha morao ba rutwang ka yona e ba kotodisa kgotsong ditholwana tsa ho loka. Ke batla re shebe taba ena fela eo Bibele e kgethang hore moya o hallang o susumetsang sengodiso ya buka ba Heberu ho ingwala temaneng ya 11, hore kgafetsa batho ha ba fumana tayo ya Modimo. Ka puo ya sejwalejwale, puo ya batjha, ho thwe ha e ba qhaze, e teba ka ho feta ha ho thwe e ya Molisa motho. Ha Modimo a re ho yena o seke wa etsa tjena, o seke wa etsa tjena, hopola ho letsatsi la bosupa o le kgetha, o seke wa feba, o seke wa utswa. Morena Modimo ha a laya motho, ho bonahala bophelong bo phelwang ka jeno, batho ha ba batle tayo ya Modimo. Bibele ya e hatisa e re, empa tayo ha e hlahela motho, ha o so bona le motho e ka bang wa thabela ho lauwa. Tayo e lisa batho, banna le basadi ba alla ke molao wa Modimo, le ba ikanneng ka Jesu
ba lla ka jeno. Empa mamela mohatlana wa polelo ena ha e felella. E re empa ha morao ba lauang ka tao eo e ba kotulisa kgotsong ditholwana tsa ho loka. Ke taba e ke tlisitseng ka pele ho lona bomme le bontate, ka pele ho lona batjha le ba ka pele ho lona barwetsana, ka pele ho lona bahlankana ha mmoho le bana le bonkgono le bontatemoholo. Ha jwale e ka nna ba tao ena ya morena eo sitisa ho phela ka mokgwa maseru phelwang ka teng. Ha jwale e ka nna ba tao ena ya modimo eo sitisa ho phela ka mokgwa bokgoni ba bo dumellang ka teng. Ditjhelete di utletse o batla ho ya hodimo le tlase ho etsa dintho tseo modimo a di tobokeditseng ka bebeleng hore ke manyala. Jwale wa o kgina modimo hore o etse ka mokgwa o ratang ka teng. Mme bebele e re motho ha a hlahelwa ke tao ya Jehova e ya molisa. O se boko hona jwale. O batla ho etsa ka mokgwa o ratang, o ye hodimo o ye tlase. Empa tao ya Jehova ke yona eo kgalemang, eo kgutlisetsang ka tseleng. Ke a e beha ka pele ho nna le ka pele ho wena ka jeno hape. Tayo yona eo e molemo. Na ha o utlwe molemo wa o aloswa ke modisa ya tshwereng leswai na? Hobane morena modimo a ke a re lesa bana beso. A ke be a ba re lesa a sa re lae ka leswai. E re ko netefaletse ditaba tsena ho tswa ho profeteng ba Jeremia kgaolong ya 30 e leng yona temana ya rona e leng motheo temana wa thuto ya rona ya kajeno. Yona e baleha ka mokgwa wa kuona Jeremia kgaolo ya 30 temana 11. E re Jakobo ke na le wena ho pholosa, ho bolela Jehova, hobane ke tla fedisa hohle ditjhaba kaofela tseo nkileng ka o qhalanyetsa ho tsona, empa wena nkeke ka o fedisa. Ke tla o laya ka ho loka, nkeke ka o tlohela fela o sa kgalemelwe. Ke modimo a buang ditaba tsena ha ke di qape. Modimo hore lona setjhaba seo e leng saka, ha hona le ka letsatsi mo nka bang ka le alosa ke sa le alose ka leswai. Empa ha ke etsa jwalo, ke etsa molemong wa pholoho ya lona. Ke etsa molemong wa pholoho ya hao Jakobo, pholoho ya hao Israel, pholoho ya hao naha ya Lesotho, pholoho ya hao Mokreste ya ikanneng ka Jesu. Ha ke re nkebe ka o tlohela fela ke sa o kgalemele. Ka puo ya hae mona ho thwe motho a ka tswa taolong ha ka tlohelwa fela ke modimo ya hlapanyeletsang bana ba hae mona. Hore ke tla o etsetsa ka ho loka, nke ke nka etsa ko o tlohela o sa kgaleme. Re tsamaya le modisa ya tshwereng leswai sabateng sena sa kajeno. Mme modimo o tiisa ditaba tsa hae ka lerato la hae ho motho ka polelo yona ena. Jakobo ke na le wena ho pholosa. Modimo hore o tlo lekole ha ko kgalema ka leswai, wena nku ya ka ko o busetsa tseleng, ke hobane ke a o pholosa. O teng modisa e ke reng ha nku ya hae kgeloa mohlape e ya kotsing, e ya selomong, e ya tseleng, ebe ha e phoke ka bohale na. Hai. Modimo hore ke tla etsa seo ho pholosa. Ke tla o kgalemela, ke ka o tlohela o sa kgaleme. Empa re phela nakong eo setjhabeng sa Basotho kajeno. Bana ba bangata ba ngala kgalemo. Ditaba di a hlaha mona, bana ba se ba ipolaile, ngwana o sa baleile lapeng habo a baleha fela ho kgalema. Monna o sile lelapa la hae ma balehang fela kgalemelo. Yo modimo a beileng hodima monna e mong le mong le moprista ntlong ya hae. Mme morena mo re betse ka mokgwa tla tlameha ho tsamaya ka teng. Ka lebaka la ho nyatsa le ho hloya kgalemo. Banna le basadi ba sile malapa. Ka jeno bana ba setse malapeng ba le bang. Malapeng a seng a sa hodiswe ke ntate le mme ka lebaka la tlhalano e bakuweng ke batho ho se rate ho kgalema. Basadi ba sile manyalo ka jeno. Ditho tsa kereke di siya dikereke ka jeno hobane jwa lentswe la modimo le toboketsa sebe seo motho a se bokotsang. Modimo hore nkebe ka o tlohela ke sa o kgaleme Jakobo. Ga di etsa dintho tsohle ho rata ya ho tlohela ke sa o kgaleme ha se ntho nka ba ka etsa. Ke beha ka pele ho wena polelo ena hore modimo ha a tsho jwalo. A so bana tletse lehloyo, o ntsa tletse seo se bokelletsweng semelong sa modimo e leng lerato. Ke ha modimo a rata motho a etsa tjena. Ha modisa ka leswai, ha mo kgalema a sa mo lese, a sa mo kgaleme. Re phela nakong
eo batswadi ba emeng dihlooho. Mebuso e etsa melao e re sireletsa ditokelo tsa bana, e sireletsa ditokelo tsa batjha, e sireletsa ditokelo tsa bo mang. Ba lebetse ho itshetleha ka botsitso, ka pilara e tshepahalang e le Modimo, eo mosebetsi wa yona e leng ho toboketsa hore bohle ba ratwang ba aloswe, ba kgalengwe ka leswai. Re lehlonono bana beso, rona ba aloswang ke Modimo ka leswai. Hobane ha ene se ka hono ba bang ba rona re ka be se re le bafu, ha ene se ka hono ba bang ba rona ka be se re le ditjhankaneng, ha ene se ka hono ba bang ba rona dihlooho di ka be di qhomme. Empa Modimo ya lerato o phehella bana ba hae ho sirelletse fela, haholo jwang ha re inehetse. Wa tseba hona le phapang pakeng tsa ho kena kereke, hona le phapang le pakeng tsa ho inehela Modimo. Hobane ke yena Jesu a reng bona ke eme monyako ke a kokota, ekare ha motho a ka bula ke tla kena. Jwale ha o so mo dumelletse a bule, he modisa eno a molemo, tseba ka jeno hore modisa eo re tsamayang le yena ke a tshwereng leswai, ke a disang ka leswai. Mamela Modimo ha bua ka maele, o bua ka molomong wa Solomone. Re bala bukeng ya diprofebia kgaolo ke ya 3. Ditaba tse fumanehang mono e le maele a tlelang nna, a tlelang le wena ka jeno. Ke maelo a reng, re bala temana 11 ya diprofebia kgaolo ya 3, Bebele baleya ka mantswe ke yana. E re mora wa ka o seke wa nyedisa tao ya Jehova, o seke wa fellwa ke pelo ha o otlwa ke yena, hobane Jehova o kgalemela eo a mo ratang, jwalo ka ntata motho a eng a kgalemele mora wa hae ya ratwang. E fella temaneng ya 12. Ana ke maele a tliswang ke thuto ena letsatsing la kajeno, hore modisa ya disang ka leswai ke yena modisa ya molemo ho feta badisa ba disang ka pososelo e tletseng ho tloella ho eng, moo ba reng ba o rata athe ba o thetsa. Inkele maele ke ao a tlang ka Solomone. Buka ena ya diprofebia ba e tsebang barutehi ba re ke buka e bokeletseng ka ho yona bohlale le boatla, e arola dintho tse pedi fela. Ha se kakang ho shebana le ho loka le ho se loke kapa botle le bobe, haholoholo ke buka e bokelletsweng ho arola dintho tse pedi, e leng bohlale le boatla. Inkele ka jeno bohlale, ska ba nyedisa tayo ya Jehova. O tlo ska ba fellwa ke pelo ha o otlwa ke Jehova, Jehova o otlela botleng. Bukeng ya tshenolo kgaolo ya 3 temana ya 19, ke Modimo a reng ke kgalema le o otla bohle bao ke ba ratang. O kobe le tjheseho hle mme o bake. Ke lerato ha modisa a disa ka leswai, hobane dinku tsa hae di a mutlwa. Ka jeno ke a o mema ngwaneso, utlwa Jehova, o bua le nna, o bua le yena. Bona ngwaneso lerato le hlonono tse re apereng nna le wena, hobane ha dinku di tswa, modisa ya disang ka leswai o di busetsa tseleng. O tlo ska ba dumella diabolosi ho jwetsa hore Modimo wa o sotla. O tlo ska ba dumella diabolosi ho jwetsa hore batswadi ba o sotla. Tseba hore Modimo enwa yo nna le yena le wena re bitswang ka lebitso la hae, ke yena modisa ya tshwereng leswai, ke yena modisa ya o tlang ba ratang. O tloela fela mofuta wa batho bao ho yena e leng bana ba bonyatsi, empa bana bohle ba bitswang ka lebitso la hae. Modimo ena wa Abrahama, Modimo wa Jakobo, Modimo wa Isaka. O re ke tla kgalema lona bohle jwale ka ntata a kgaleme mora ka lebaka la lerato. Jakobo nkile ka o tloela ke sa o kgaleme, ha se ntho e ka ba etsa. Modimo wa rata ka jeno hore o ikwabele kgalemelo ya hae, hobane e isa botleng. Re badile moo sengodisa buka ba Heberu se reng ho lehlonono batho bohle bao ba itumellang ho rutwa ka kgalemo ena ya Modimo e lisang, Bibele e tjho jwalo, e sa thabising batho. Bibele e toboketsa taba eng, empa ha morao ba rutuweng ka yona ba kotulela kgotsong ditholwana tsa ho loka. Ya o mema ngwaneso tsatsing la kajeno,
motshehare o entsweng ke Jehova wa Sabata sa la 21 kgweding ena ya Pherekgong. O ko nke qeto hle o ithabela molaong wa Jehova. E tshwa jwalo Psalm ya 2. O ko ithabele molaong wa Jehova. O ko ithabele taung ya Jehova. Thabela ho tsamaiswa le ho lawa ke modisa ya disang ka leswai. Mmina thoko difileng tsa Sione wa re ke tshepa modisa ya disang ka leswai. Ke yena ya tla mpaballa le bophelong bona. A ka ba sa tshwarwalo mmina thoko ho ja ha kgothotswa ke ho elellwa a teng meno a senwang a boseselang a sa iseng botleng a isang timelong, empa le teng leswai la modisa ya molemo le reng itse ha ke utlwa le tsamaya hodima ka mona ka iphumana ka jeno ke tena ke bolokehile tjena hobane ke a lositswe ke modisa ya disang ka leswai. Ke ka ho wa ileng a kgothotseha qapa pina eno mmina thoko a re badise bohle ba ka ba teng hodima lefatshe. Ke tshepa modisa ya disang ka leswai. Nkele le wena modisa ya disang ka leswai. Tshepa le wena modisa ya disang ka leswai. Ke molemong wa hao, ke molemong wa ka, hobane nna le wena momamedi e motle ha re sa diswi ka leswai re tlo etsa diphoso tse tshwanang hantle le tsa batho ba mehleng ya kgale ba ileng ba wela ke kotsi tse tshabehang ka lebaka la ho nyatsa kgalemo, mme le rona re ke ra phunyoha. Mamela ditaba ke tsena di bewa ke Petrosi ho lemosa nna le wena hore ha ka ba ka hlalo ke dintho tse entsweng ke batho ba kgale. Modimo e sale le modimo ha fetoha ya se motho. O tla fa kotlo ya kileng a ene ya manyeloi. O tla o ne ya kotlo ya kileng a ene ya batho kgale ka lebaka la batho ho se utlwe. Boeletsi ke bona botlela nna le wena lengolong la bobedi le ngolwang ke Petrosi. Lengolo la bobedi le ngotsweng ke Petrosi o le ngolla ba tshwanang le nna le wena ba ratang ho utlwa ha modimo a bua. Jale o ngola mantswe ke yana kgaolong ya bobedi. Re tle re bale re inkele tse molemo tse ngotsweng mona. Re tlo tla re bala ho tloha temaneng ya 4, re tla fella ka temana ya 6. Bebele bale ka mantswe ke yana re lengolo la bobedi la buka ya Petrosi kgaolo ya bobedi. Temana ya 4 ho ya 6. Bebele bale ka mantswe ke yana. E re hobane modimo ha o saka wa hauhela manyoloi a sitilweng, wampa wa a dihela diheleng, a tlamilwe ka mahlahlela a lefifi, mme o anetse ho bolokelwa kahlolo. Mme ha o saka wa hauhela lefatshe la kgale, wampa wa boloka Noe, moledi wa ho loka, e le yena wa boroba meno e le mmedi mohla a tlisa morwallo hodima lefatshe la banyefudi. Ke mana botshelela. Mme ha o ahlotse metse ya Sodoma le Gomora ka ho ripitla le ka ho fetola molora hore e be temoso ho batlang ho ba banyefudi. Re newa mehlala e meraro mona hore manyeloi a kile a mamela lentswe la Lucifera ya ileng a bitswa diabolosi qetellong, mme modimo a ba ahlola ka ho ba dihela lefifi maemele kahlolo. Mme ho thwe nna le wena ka re etsa diketso tse tshwanang ha ho ka moo kahlolo ya rona e ka fapanang le ya bona. Re fuwa mohlala wa monna a bitswang Noe eo thweng ke mmoledi wa ho loka, ya kileng a boloka nakong ya morwallo wa metsi ka morao phatlalatsa a fang ka dilemo tse balwang ka makgolo. Bibele e re modimo ka nako eno banyefudi ba ne ba le teng, ba soma mosebetsi o etswang ke Noe, ya ba modimo ba ahlola mme morwallo wa ba rwela hodimo. Nna le wena ka re etsa diketso tse tshwanang ngwaneso, ha ho ka moo e ka bang batho bana ba ahlotswe hantle ha nna le wena re ka shebelwa ka ho sekisetswa. Re fuwa mohlala hape wa Sodoma le Gomora, mo modimo o ileng wa lopolla monna a bitswang Lota le lelapa la hae. Re neelwa mona ke Bebele mona hore mehleng eno metseng eno modimo o ne a e ahlole. Jwale re a makala ka jeno hobane jwale moo re phelang teng Lesotho mona, moo re phelang teng ditoropong mona bo Maseru mona, ho etsa diketsong tse ile tsa bakela Sodoma le Gomora ho timetswa hobane banna le basadi ha wa tle ho lemoha tayo ya modimo. Re nahana hore re tla phonyoha re keke. Wa ngola Petrosi ditaba tse hore haebe modimo o la etsa tjena ka Sodoma, ho tla jwang hore wena Lesotho, wena Maseru, wena motse wa Khubetswana, wena motse wa Naledi, wena motse wa Hlotse, wena motse wa Maputso, lebella hore o ka etsa diketso tsa Sodoma le Gomora modimo a o sheba fela.
e ke ba etsahala ke bala testamenteng e ntjha. Hona le batho ba ka re ditaba tse tsa kgale ke bala testamenteng e ntjha lengolong le ngotsweng ke Petros. O fana ka temoso hore o tlo ska ba wa elellwa wa nyefola tao ya Modimo, wa nyedisa tao ya Jehova, hobane Jehova ha o laya ka lebaka la lerato. Kahlolo e tshwanang e ka tamo ya re wela hodimo. Kahlolo e tshwanang e ka re wela hodimo mme le ntate, nkgono le ntate moholo, motjha, morwetsana le mohlankana, a mmoho le bana. Ha ke seng ra utlwa tao ya Jehova e tswang ka hara buka ena. Ke bala Bebele ke ena ke e tshwere. Ditaba tsena ha ke di qape. Ditaba tsena ha ke ya di ngola, ke di fumana se ntse di ngotswe. Ke hlolletswe ke lerato la Modimo la ho latella motho. Hobane tshimoloho Modimo hana entse lefatshe le tsohle tseo tsona. Bukeng ya Kgenese kgaolo ya 1:31 o re ya ba Modimo o bona tsohle di le molemo a di entse di phethahetse ho sena sekodi ho sena letho, empa ka lebaka la sebe ho senyeha. Modimo latelletse motho fihlella ka jeno, empa motho ka lebaka la ho se utlwi, Modimo a bona hore ke tla mo sebedisetsa leswai ka lebaka la lerato. Ke batla ha re qeta ditaba tsa rona ka jeno, o tlo ska ba tloha mona o sa ananela hore Modimo lebaka leo modisa eo a re alositseng a re alosang ka leswai ke ka lebaka la lerato. Hobane ha ne keng a re alosa ka leswai, re ne re tla timelo. Ke sa pheta hore ba bang ba rona re mona mo re leng teng, hobane Modimo o la re alosa ka leswai. O mamele motho a bitswang Tafita ha bua. Lona bohle ba tsebang nalane ya Tafita hore e ne re a robetse mosadi wa Uria. Ya ba ngwana wa tswalwa ketsalong eno e madimabe. Ngwana eo a shwa. Ke ha Modimo ana o tla Tafita ka leswai. Empa ka mora mono ke Modimo a reng Tafita ke monna ya latelletseng pelo ya ka. O la kgutlela tseleng Tafita. Modimo o kila o tla Nebukadnezar ka bohlanya ba dilemo tse 7 ka lebaka la bonyefu. Empa ka mora mono ena Nebukadnezar ka bopaki ba re ke lemohile hore Modimo o etsa ka mokgwa ratang ka ba lefatsheng le ba lehodimo. Mme ka jeno ke ithutile ho bokwa Modimo wa Daniel, ho bokwa Modimo wa Shadrach, Meshach le Abednego. Modimo ha o tlile motho ka leswai ka lebaka la lerato, motho wa ananela. Ebe jwale ka jeno e tere ha o phokola sefela se reng ke tshepa modisa ya disang ka leswai, o bo utlwisisa hore o tla ananela morena o alose ka leswai molemong wa hao ka lebaka la lerato la hae. Ngwaneso, kgalemelo ya Modimo, kgalemelo ya ntate ho mora ke lerato ke mohau. Tsela ya Modimo ka Jesu Kriste ke kgalemelo ka lerato. O qetetse neng ho kgalemellwa ntho e mpe eo e etsang? Kapa batho ba se ba o tlwetse fela mo re holetseng teng ho no thwe ngwana a sa le jwalo re se re mo neile ana theba. Mo neile Modimo batho ba kgawane le wena, ha ona le mo reng teng ho bona. O etsang kapa ha o etseng ho a tshwana, ha ba o nke o le teng. Ke se hlabi se hlollang seno, ke bohloko bo makatsang. Mme o tlo ska ba ipeha jwale rona le hlono la rona re sebetsa ka Modimo ya re boulellang ho a ka re latellang le ho re kenya leswai ho ra tla re bontshe ho ba re rata. O qetetse ne ho utlwa motswalle a o kgalema ka lerato la wena. O qetetseng ho utlwa motswadi a o kgalema ka lerato la botswadi. O qetetse neng ho utlwa molekane a o thiba o kgalema ka lerato la molekane. O qetetse neng ho utlwa phuthehong baruti ba hasi ba efankgedi ba ema ka mora ditshepe jwalo ka keme tjena, ba o kgalema ka lebaka la lerato la Modimo. Diphosong tseo di etsang e sebe mohlomong e ska ba o phela sedikadikweng sa batho bao ba batsang ha o iketsetsa dintho tse fahlang mmuso wa mahodimo. Ngwaneso o tla wela ke dikahlolo tse bohloko. Utlwa ka jeno re le hlonono rona ba tsamayang le modisa ya tshwereng leswai, hobane o tseba ho le sebedisetsa hore kenya tseleng. Itshepele Modimo bana beso, modisa ya disang ka leswai, hobane ena o otla le ho kgalema bohle bao a ba ratang.
haebe o no ntse o le batla lerato la Modimo, o tla le fumana kgalemong ya hae, o tla le fumana tayong ya hae, o tla le fumana ho otleng wa hae, o tla le fumana ho topolle motho wa hae. Ke ha Modimo a otla motho ka leswai. O botse monna ya kileng a bitswa Saole, eo lebitso la hae nna le wena re kopana le lona a sa bitswa Paulus, a le tseleng e yang Damaseka. Modimo a mo otla ka bofofu ba matsatsi a mararo. Ka mora moo re kopana le testamente e ntjha, e ngotswe ho feta ka dingodi tsohle, ke yena monna a tshwanang. Modimo a sebetse ka wena ngwaneso, a sebetse ka nna. Re sebetsa ka Modisa ya disang ka leswai. Monate ho ba ha Modimo mona, hobane ha o etsa hampe Modimo ha o tswe, empa wa o kgalema ka lerato. E re tle ko o bontshe hore ba tle se ke ba o thetsa. Polelo ke tsena di tswa ho Jeremia. Lentswe la Modimo le tlela bana ba Israele ka Jeremia kgaolo ya 23 ke temane ya ho qetela hore e balang. Re ntano kwala. Re bala kgaolo ya 23 ya buka ya Jeremia. Dipolelo tsena ke tsa Morena Modimo, ha se tsaka ha ke di qapi. Bebele e qala ka mantswe ke yana. Ke tle re bale ho tloha ka kgaolo ka temana ka kgaolo ya 23 temana ya 19. Re tle re kgaotse temana ya 22. O tlo utlwe hantle temana eno ya 22. Re qala ka temana ya 19. E re bonang sefefo sa Jehova ke seo. Kgalefo e tjhesang e tswetse ntle, sefefo se tsokotsang se tla tsokohela dihlong tsa babadi. Bohale ba Jehova bo ke ba kgutla, a eso ho etse le ho phetha kgopolo ya pelo ya hae. Mehleng ya morao le tla hlalohanya teng ka hlalefo. Ha ke aka ka roma ba profeta bao, mme bona ba mathile. Ha ke aka ka bua le bona, mme bona ba profetile. Temana 22. Hojane ebe ba kile ba ema morerong wa ka, ba ka be ba utlwisitse setjhaba sa ka ka mantswe a ka, ba se sokolla mekgweng ya sona e mebe le bolotsaneng ba diketso tsa bona. Morena a hlonolofatse palo ya lentswe la hae. Modimo hore ba teng ba ruti di teng dikereke tse ngata, ya banna le basadi ba mathile Modimo ba sa ba Roma. Ba fitla ba bua ditaba tsa bona, ba ipuela ditaba tse tsinyetsang ditsebe tsa bana ba batho. Ke ka ho bana ba batho ba ntseng ba kganathetse sebeng ka jeno, ke ka lebaka la diphoso tsa baruti, ba profeta, ba boledi, ba ipolelang le ba hasanyefang kgedi ka mefuta ya bona boyohle. Ba tsamaile Modimo a sakang a ba Roma, hobane Modimo hore hojane ba kile ba ema morerong wa ka, ba ke ba ile ba sokolla setjhaba sa ka dibeng tsa sona. Ho diswa ka leswai ke ho etsa ketso yona ena e hlotseng ba profeta ba kgala le bakajeno. Banna ba ipolela ka di-title tsa mefuta, ba uthwadise dinaledi le meqhaka ya mefuta-futa ka ho ruteha wa bona wa Bebele. Jehova ga ke a ba Roma. Ha ke ne ke ba Rome ba ke ba le jwetsitse hore tshepa Modisa ya disang ka leswai, ebe setjhaba sa Modimo se sokollwa dibeng tsa sona. Ke thapelo ya ka jeno ngwaneso, ke thapelo ya ka mehla yohle ngwaneso, hore Morena Modimo a tla o etsetse molemo, a tla o kgaleme. O tlo ska ba wa tepella ha itsa jwalo. Pelo ya hao e tle ska ba ya nyedisa tayo ya Jehova. Pelo ya hao e tle ska ba ya hloya lerato lo Modimo o ratang ka lona ka lebaka la ho kgalema. Ho molemo hore Jehova o kgaleme. Ditaba tsohle tse o tla di utlwa tse tsikinyetsang tsebe, tse sa sokolleng, tse sa tlose motho sebeng, o tsebe bohle ba di bolelang Jehova hore ha ke aka ka ba Roma. Ke tshepa Modisa ya disang ka leswai, ke yena ya ntshedisang, ke yena ya tla mpaballa le bophelong bona. Morena a le hlohonolofatse, le be le letsatsi le hlohonolofetseng, le amohele mahlonono a Modimo a bokelletseng sabata le sabata. Mme ka jeno thapelo ka gore molaetsa wa Modimo e be o fihle ditsebeng tsa lona tse utlwang le ditsebeng tsa ka tse utlwang. Mme ke thapelo ya ka gore Morena Modimo e be o itlotlisitse tshebeletsong ena ka lebaka la Jesu Kriste, ha o be jwalo ka mehla yohle.
amen. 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 Mo rata re bihle tate ka enjoy le matla tate. Me ja tshepa ba buika o fela bana ba bule twa tse molemo. Me e se ka hle bo hle ka ikgetha mara modimo wa bona ka khalemelang. Ha tloela dia bolo sia ka pani highway tate. Tse motho a kganna a tsamaya mo kganni mo ga teng fela. Empa ka tswa ka tswa teng ke timelo. Me ba bua ka tantle ta fela mara khaso me pele ge kwana ke go kwa dima bomo wa a di thapelo e kwalang me ge ntano kwala khaso ka jeng re ma go ga pele wa buinda Rea- te mo se a tsara ngwana mme a go wa ba mogala modimo ga bele bona mo sena me ba mo tsohle ha re tla teng na me go tsana hape ge ba rui le moyeng wa bere hantle the e tla ema e tuna makatello bona ga ka se tsa moya me ya gona jwang ke le wanda a ga pela ha re rapeleng ntate wa rona ya le mosa ya lerato a ditseng hodimong modimo a entseng mahodimo lefatshe le tsohle tse ho tsona ba phethale ka ho etsa motho morena le modimo wa rona ka setshwantsho le ho tshwana le wena re a tseba modimo wa rona ha o ko re bokelle tjena ha e se bona le molaetsa o re batlang ho bolella ona ke thapelo ya ka morena ha e ka bona letho leo ke le beileng mona le sa o kgahlisang go le hlakole dikelellong tsa bana ba hao ba mametseng ka jeno le batla mamela kgatiso ena morena le modimo boleleng ba bophelo ba yona ka hare ho marangrang a kgokano ya setjhaba modimo wa ka re a rapela setjhaba sa Basotho ke sena modimo re ba beha ho wena o le modimo re wetse thato ya hao molemong wa bona morena re sa tswa fumana diphetho ntate modimo tsa bana ba sekolo morena le modimo wa rona ba bang ba sebetse hantle ba bang ha ba wa hantle haholo dipelo tsohle ka lebaka la tlhoko ya tsona modimo di fihlele ba hlokang ho nyakalla morena ba dumelle ba nyakalle ba leletse mahlo a bona dithabeng ho wena mme ba tla ba fumana thuso ya bona teng ba o lebohe o le modimo ba o hopole hore ke ka lebaka la hao Jehova le ba o dikola tsa bona di ding ka mahlo ma sithabetseng ba hlasimulle Jehova ba bolelle hore ha se pheletso ya bophelo modimo ba qale hape ba nke botjha ba nke ka sekaja ba apare dihlomo tsa moya ba qale qalong ba sebetse ka thata morena le modimo wa rona hobane qetellong wena o le modimo o re tsohle di sebeletsa molemo ho bohle ba o mamelang re a ba kopela bana ba rona morena ba santsane ba fokola le ka dilemo ba matlafatse ntate ya lehodimo hore ba tle ba qale hape morena ba ngole hape ntate ba tswele pele ka bophelo ba ba modimo se re kopa ho kgetho tsa bona he Jehova ho tloa pele ka di-career tse batla di nka morena ba tle ba tsebe ba tle ba o behe ka pele o le modimo hore tsohle e tlebe tse kgahlisang wena pele le pele di kgahlisa bona le batho re a leboha ntate ka matitjhere a lositseng bana bao ka ona kgutlong tse nne tsa lefatshe kgutlong tse nne tsa kgutlo ya Lesotho ba matlafatse morena ba fe mamello ba fe boiketlo morena ho ruta setjhaba sa hao tate re beha le boetapele ba naha ena ka mokgwa o kgethehile morena le modimo maemong a nyotobetseng a meruo maemo a nyotobetseng a bophelo bo botle morena ditaba di tsedikane ntate modimo re a kopa kena dipakeng Jehova hore na molele bana ba hao ke bana ba sebeditse ka matsoho ho kenya dipeo mobung modimo wa ka alosa tsohle tse keneng mobung di tle di hlaye ka mohau wa hao mme setjhaba sa hao se fumane dijo hlonolofatsa bosebeletsi ke hona ntate ba Sesotho sermons and programs bara ba hao morena modimo ba itelletseng ntate banna le basadi ba itelletseng ha sa e fankgedi ya hao ba hlonolofatse ka hohle morena ka mokgwa o le modimo o lekanyetseng ka teng mme ba o tseba hore Jehova mme ba o tshabe ba o rate modimo wa rona re a leboha ka nako eno re fileng yona ke ipeya le nna le ba ntlo ya ka lelapa la ka le mofumadi wa ka ya teng pela ka mona tshebetsong ena morena re hlonolofatse ntate ka hohle etsa thato ya hao Jehova he ke hona letsatsing lena le ratuweng ko wena hlonolofatsa hohle mo lebitso la hao le ntseng le bolelwa itlotlise o le modimo go rapetse ntate ka lebitso la Jesu re a kopa morena re kgaleme ntate ha re etsa diphoso hobane o etsa jwalo ka lebaka la lerato jwalo ka ha ntate a kgalema morao wa hae eo a mo ratang re inehela ho wena ka jeno le ka mehla yohle ka Kriste morena amen Amen. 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 Muya ka tanya ko pa fela tlhage e lebohe o ba teng wa hao ka khasonya ka jeno me ke bontsha fela hore hle me for wa social programs o tsole teng o ha o ka yana le thapelo wa le tete wa tla mo lifi modimo wa thapa na ya ana la khaswa ka jeno he ke ana se tswa mo buiti wa mpolle motho ye motona monna ka la di ka ma motho matlami
mme ka o tshwara hle mo e ratang ene re fela he o siele morena mme morena a o boloke o phela kopana hape nako e tlang ha ebe kgotso.